Við duttum beint í hádegisösina á veitingahúsinu við Vogin á Djúpavogi og eigandinn Rán Freysdóttir hafði í nógu að snúast. Staðurinn vinsall í hádeginu og plokkfiskurinn rann ljúflega ofan í viðstata. Kakósúpa með rjóma og tvíbökum setti svo punktin yfir yfir áður en fólk hraðaði sér aftur til vinnu. Þá gaf Rán sér tíma til þess að setjast niður og spjalla. Þetta svona heimilis, kannski svona, þetta svona fjölskyldufyrirtæki sem myndi segja kannski. Og við leggjum áherslu á heimilismat, alla virka daga, alltaf með í hádeginu, svona mömmumat fyrir strákan okkar og kunan okkar. Og svo erum við með hefðbundna bara grill, heimabakaða kökur, geggja kaffi, náttúrulega súpu og annað svona léttmeti. Þetta lifnar alveg við hérna milli 12 og 1 sko, að heimafólkinu og mjög gaman. Og hefur alveg einkennt þennan staðirunni frá því að hann byrjaði sko, að fá til okkar einmitt heimafólk í hádegismat. Hvað staðurinn búin að vera hérna lengi? Ég vil segja kannski svona 35 ár, ég ekki alveg með það á hreinu sko. Ég búin að vera í, ég var að klára fjórða sumarið mitt hérna. Tók við í maí 2016. Fór svona bara blint í þetta, beint í hana túristatraffíkina. Og svo maður eiginlega bara búin að vera að læra og finna út hvernig maður ætlar að hafa þetta síðan þá sko. Tími líður alveg ótrúlega hratt í þessum bransa. Finnst þér eins og hafi bara tekið því gær? Já, mér finnst þér eins og ég hafi tekið því gær. Og allt sem maður ætlaði að gera þegar maður stæði hérna fyrst inn og svona þetta gerist hægt, en já, þetta er að hafast. En sko, vertíðirnar hérna á svona litlum stöðum, þú veist, það er örugglega svakalegur munur á sumri og vetri. Já, það er það. Ég finn fyrir því, en ég finn reyndar líka fyrir því sko, að það breytist bara milli ára líka. Þú gengur ekkert út frá því að sko, þetta sumar verði svo hitt sumar eða þessi vetur verði eins rólegur og hinn eða hvernig það er. Það er alltaf aukning og við sjáum það bara og finnum það núna alltaf með þess að nú er nóvember sko, að við erum að fá rútur okkur með þetta degi. Sko. Og það er alveg, bara mikil ferðan með stöðum. Það er, já. Og þeir virðast vera að koma sko, allt ári í kring, bara minni bílum. Við erum að fá minni hópa, þetta er ekki eins stórt þegar við erum að taka á móti hérna á sumrin. En bara mjög þægilegt. Þannig að þið þurfum við ekkert að leggjast í dvala á vetri? Við leggjast nefnilega alls ekkert í dvala því að svona alltaf bara býða okkur verkefni sem við náum ekki að tekla á sumrin sem við ætlum alltaf að tekla við vetrin og gerum það alltaf. Undirbúa næsta sísón? Undirbúa næsta sísón, já. En þetta er mjög skemmtilegt sko, þetta er mjög lifandi starf sko. Í miðju viðtali rúaðist inn fjöldin allur af ferðamönnum sem vildi fá sér í gogginn og þeir þurftu nú ekki að leita lengra. Við erum náttúrulega með, þú veist, örgulega bestu staðsetningu sko á Austfjörðum. Við erum hérna alveg við höfnina og sjáum hérna lífið brot úr gluggann og svo náttúrulega fáum við hérna þetta fólk inn til okkar og þú veist, og ferðamenn, það er bara gaman að fá það. Þú veist, þeir eru að upplifa Ísland, þú veist, fyrsta skipti margir sko og þetta er allt eitthvað svona lítt og skemmtilegt. Þessum ferðamenn sem kominga, hvernig finnst upplifa þeir Djúpavog? Sko, ég held að flestir og margir sem tala, þeir eru margir í hissa. Þeir fyrst sko geggja að koma á svona lítið staðs og Djúpavog með alltaf æðislegt útsýni, þú veist, við erum með eggin og við erum fullt af svona hvað segir maður, svona stöðum sem að fólk er að sækjast eftir að skoða og og svo fá þeir eitthvað geggja ítalskt kaffi. Þetta er alveg, þú veist, við fáum alveg að heyra, geðveik gott ítalskt kaffi og við náttúrulega erum með hana Önju sem bakar fyrir okkur og hún gerir bara bestu heimabökukökur ever, sko. Hún er bara, rúllar út hérna þvílíkum kræsingum í kökukælinn okkar og já, við bökum allt hérna og ég held að það sé kannski fyrst og fremst sem fólk upplifir við að koma hérna því þetta er svo lítið en þetta hefur upp á svo mikið að bjóða. Rán er fædd og uppalinn á Djúpavogi en hún skrapp aðeins frá á tímabili áður en hún sneri aftur heim. Ég fór í skóla þegar ég var 16 ríkjaugur og var í rauninni alveg frá þangað til fyrir 8 árum. Ég flutti sérst 2012 heim frá Þýskalandi þar sem ég bjó og vann. Þá var ég með stelpunni mínu áskamla og ætlaði rauninni bara að koma yfir sumarið og slaka á hérna. Ég held bara ræturnar á Djúpavogi, þú veist, þegar maður er, þú veist, það var æðislegt að alast hérna og er gott að búa hérna. Og ég hugsaði að þú veist, ég var komið stelpana, þetta er bara, það verður eiginlega ekki betra fyrir hann, sko. Bara þetta frelsi og fullt af börnum, þú veist, þetta er mjög barnríkt samfélag. Hvað er svona allra skemmtilegast við það að vera í þessu starfi? Bara hitta allt þetta fólk. Ég er náttúrulega vinn með frábært starfsfólk.
og það rosa gaman að koma í vinnuna og það allir í góðum feeling sko. Og það ég með frábæran hóp hérna með mér sko þannig að það gerir sko þúst lífið og dagana þúst miklu léttara. Eða þúst miklu léttari skilur hvað ég við. Það ekkert svona Svo þetta bara ég get ekki einu listi hvað getur farið mikið úrskeiðis á einum degi og maður einhvern veginn alltaf að slökka elda sko en þetta eitthvað svona adrenalín svona kisla. Ég alveg þar sko. Þú hefur gaman að því að hérna hafa mikið að gera. Já. Ég trífst á næstu því kaosi en ekki en þú veist hvað ég við. Þetta svona bara það þarf að vera kisla, það þarf að vera nóg að gera.